Cześć i czołem, dzisiaj robimy podróże na Śląsku, w Gliwicach. Mimo że i ja, i Gocha posiadamy rodzinę, która pierwotnie mieszkała na Śląsku, to tak naprawdę chyba nigdy tu nie byliśmy, poza jednym jakimś podjazdem pod halę w Katowicach, gdzie byliśmy na meczu polskich siatkarzy. Teraz postanowiliśmy Śląsk odwiedzić i tak właśnie trafiliśmy do tego miasta. Miasta, które swoją nazwę wzięło od staropolskiego słowa gliw. Gliw, który znaczy tereny podmokłe, gliniaste, wodniste. Nazwa Gliwic to typowo topograficzna nazwa. Zatem odwiedźmy Gliwice, zobaczmy Gliwice i poznajmy historię tego śląskiego miasta. Za moimi plecami zamek książąt piastowskich w Gliwicach. Obok kościoła parafialnego i umocnień miejskich jedna z najważniejszych i najstarszych budowli w mieście. Korzenie tego zamku sięgają wieku XIV, obecny swój kształt uzyskał w wieku XVI. Historycznie poza siedzibą książąt znajdował się tutaj także arsenał oraz więzienie, a dzisiaj jest to oddział muzeum w Gliwicach. Knee-jerk reaction is fight or flight. First sign of color, I run and hide. But you came like rain on a summer night, and I think you're rewiring my mind. I've been taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in. Spacer przez gliwickie ulice nieuchronnie doprowadza nas do centralnego punktu tego miasta, czyli rynku. Rynku, na środku którego zgadnijcie, co stoi. Oczywiście, tak jak i w innych miastach polskich i nie tylko polskich, na środku gliwickiego rynku znajduje się ratusz. Ratusz, który pierwotnie wybudowany został w XIII wieku. Była to drewniana konstrukcja, podobno już w XIV, dwukondygnacyjna i murowana. Ratusz wielokrotnie płonął, podobnie jak i miasto. Odbudowywano go zgodnie z funduszami, jakie miasto posiadało. Raz był piękny, strojny i bardzo reprezentacyjny, a raz trochę bardziej ubogi, gdy pieniędzy w kasie było mniej. Obecna konstrukcja ratusza pochodzi z XIX wieku i ustawiona jest centralnie pośrodku kwadratowego rynku, które okalają piękne, kolorowe kamieniczki. Dla wszystkich tych, którzy oglądali nasz film z Wrocławia, tą pierwszą część tego filmu, ta zagadka nie będzie wielkim problemem. Zgadnijcie, co kiedyś było w tym budynku. No i można być więcej jak przekonanym, że w tych budynkach niegdyś były domy handlowe. Klasyczna konstrukcja, duże witryny na dole, takie same na pierwszym piętrze, identyczne jak we Wrocławiu i w innych miastach, gdzie domy handlowe były bardzo często lokowane właśnie na rynku. Poza ratuszem i kamieniczkami na rynku gliwickim można zobaczyć studnię miejską z XVIII wieku, z początków XVIII wieku rzeźbę Matki Boskiej, która jest jednocześnie największą wolno stojącą rzeźbą w Gliwicach. Ale to nie wszystko, bo dokładnie
Naprzeciwko Matki Boskiej, po drugiej stronie ratusza, odnajdujemy niezwykłą fontannę. Fontannę pochodzącą z końcówki XVIII wieku i przedstawiającą Neptuna na wielkiej rybie. Skąd Neptun w mieście, które teoretycznie nie posiada dostępu do morza? A stąd, że Gliwice tak naprawdę posiadają dostęp do morza. Kanał, który znajduje się nieopodal Gliwic, prowadzi prosto do Odry. A Odrą, jak już sami wiecie, wzdłuż polskiej granicy możemy dopłynąć do Morza Bałtyckiego. Może właśnie stąd ten Neptun w Gliwicach? Pokręćmy się jeszcze troszkę po gliwickim rynku i wplećmy trochę historii, którą zawsze staramy się wplatać w nasze filmy. Ciekawostką dużą i faktem jest to, że z 22 na 23 sierpnia 1683 roku to właśnie w Gliwicach nocował nie kto inny jak król Jan III Sobieski. Nocował tu w drodze na Wiedeń, w drodze na odsiecz wiedeńską. Całą tą sytuację upamiętnia tablica znajdująca się na jednym z boków ratusza miejskiego. I love the way you bring me to life. One touch and I'm on some kind of high. You're painting scenes on my storyline, so carry me where you like. Czym by to były te nasze opowieści, nasze podróże, snucie historii i podziwianie, zwiedzanie miast, miejscowości i różnych innych atrakcji, gdyby nie legendy, gdyby pozbawione były legend. Nie inaczej jest w Gliwicach, legendę jedną odnaleźliśmy. Otóż wiąże się ona z napadnięciem na miasto i z próbą przejęcia miasta w XVII wieku. Wtedy to fosa miejska okalająca Stare Miasto, znajdująca się za murami miejskimi, zamarzła. Zima była okrutna. Żołnierze w natarciu mieli dużo łatwiej przechodzić przez zamarzniętą fosę. Uratowały miasto kobiety. Kobiety, które zagotowały ogromne ilości wody i wylewały ją właśnie na tą zamarzniętą fosę. A po co? A po to, aby odmarzła i natarcie było dużo trudniejsze. Tak więc można by było rzec, Gliwice uratowały kobiety. Tą też legendę wspomina i upamiętnia posąg znajdujący się na rogu rynku gliwickiego. Baby, it's like a light storm to be yours. Feelings flooding through the front door. You're like a light storm, a light storm. Albowiem jak błyskawica zabłysi na wschodzie, a świeci aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Ten cytat z Księgi Świętego Mateusza posłuży nam za opowiedzenie, jak zorientowany jest Kościół pod wezwaniem wszystkich świętych w Gliwicach. Tenże kościół jako drewniany wybudowany został już w XIII wieku, natomiast obecna forma tego kościoła i obecny jego wygląd to wiek XV i XVI. Jest to drugi najstarszy kościół w Gliwicach. Kościół robi z zewnątrz naprawdę niesamowite wrażenie. Będziemy próbować wejść do niego do środka, a żeby wejść, mamy klamkę, a na klamce aniołek. Wróćmy jednak do Świętego Mateusza i do cytatu. Odnosi się on do tego, że przyjście Jezusa Chrystusa, ponowne przyjście, odbędzie się ze wschodu. I tak wyglądają kościoły orientowane. Są to kościoły, które mają swój ołtarz i prezbiterium skierowane właśnie na wschód. Nie inaczej jest z tym kościołem. Kościołem orientowanym w Gliwicach. Kościołem pod wezwaniem wszystkich świętych.
Czarna, jedna z 2 bram miejskich, znajdująca się od strony Raciborza, dlatego też nazywana Raciborską. Obecnie możemy podziwiać jej ruiny, jej pozostałości. Mury miejskie, przez które przechodziła brama, niegdyś miały aż 9 metrów wysokości i do 1,2 metra grubości. Okalały miasto na długości ponad 1100 metrów i znajdowały się na nich 29 baszt oraz wspomniane 2 bramy. Jedna Raciborska, a druga Bytomska, zwana też Bramą Białą. Just let a man breathe and just hush so my mind could just see, so my mind don't erupt. At times I feel I can't get enough, but I sip a double cup and I spin a couple bucks. Sending out some love to my blood, to my girl, to my buds, to the homie up above. And no more time for bigging up to these fakes who ain't around when the time's getting rough. 6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes. Gliwice, Górny Śląsk. Jak Górny Śląsk to przemysłowcy, jak przemysłowcy, no to ich posiadłości. Villa Caro, bo tu jesteśmy, należała do Oskara Caro, właściciela kilku hut. Oskar Caro był przemysłowcem w wieku XIX i wtedy też powstała ta właśnie willa. Dzisiaj muzeum, jeden z nielicznych przykładów rezydencji przemysłowców na Górnym Śląsku. I tak od jednego przedsiębiorcy, a raczej od jego domu, w którym niegdyś mieszkał, Aleją Zwycięstwa przechadzamy się od rynku w kierunku dworca PKP, by spotkać kolejnych ważnych ludzi w okręgu śląskim, w okręgu tutaj Gliwic, ale nie tylko, bo i 2 pobocznych miast. Jednak ich zobaczymy w zupełnie innej formie niż rezydencja bogacza z Gliwic. I tak dosłownie na chwileczkę odchodząc z Alei Zwycięstwa docieramy do Gliwickiego Urzędu Miasta, przed którym stoi fontanna przedstawiająca 3 bardzo ważnych panów przedwojennych. A chodzi o właśnie tę fontannę, o fontannę z 3 faunami, która odlana została w 1928 roku w hucie Gliwice. Legenda mówi, że przedstawia ona 3 przedwojennych prezydentów Gliwic, Zabrza i Bytomia, którzy nie mogli kompletnie porozumieć się w sprawie połączenia tych miast i stworzenia jednej wielkiej aglomeracji pod nazwą Tripolis. Docieramy do istnej perełki modernistycznej, do domu tekstylnego zaprojektowanego przez Ericha Mendelssohna, tego, który urodził się w Olsztynie. W 1921 roku w Gliwicach powstaje tenże dom tekstylny. Jest wyjątkowy jak na tamte czasy. Do dzisiaj robi ogromne wrażenie nowoczesności połączonej z klasyką. Erich Mendelssohn, który zasłynął nie tylko dzięki temu projektowi, ale także m.in. dzięki projektowi fabryki kapeluszy. That's a rap, man. Enough of them facts, man. A slap to the face. Reality's back, hand.
trying to keep it real and keep my stacks, fam, but that's just killing for a rap, rapping in the trash can. Kontynuujemy architektoniczną przejażdżkę po Gliwicach i docieramy do ruin Teatru Wiktoria, XIX-wiecznego budynku dwukondynacyjnego, którym kiedyś na górze był teatr, a na dole pływalnia i łaźnia. Niestety został zniszczony przez wkraczające na te tereny wojska radzieckie. Do dzisiaj nieodbudowany, ale miejmy nadzieję, kiedyś nastąpi jego rewitalizacja. No, for real. How the fuck you claim to be a rapper? 6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes. 6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. In their eyes. Warto wspomnieć o historii tego miasta. Pierwsze wzmianki to 1276 rok. Później rozwój Gliwic aż do XVI wieku, kiedy to przechodzi ono wraz z całymi ziemiami czeskimi pod auspicja Habsburgów. W kolejnych latach miasto zaczyna się dynamicznie i szybko rozwijać. Utworzono na przykład wspominany już wcześniej przeze mnie kanał, który łączy Śląsk z Odrą i dalej płynie aż do morza. Szybko przeskakujemy do czasów już po I wojnie światowej, kiedy to w plebiscycie górnośląskim Gliwice opowiadają się za przyłączeniem do Niemiec. Obywatele Gliwic wolą zostać w ziemiach niemieckich, bo aż 78,7% z nich opowiada się za pozostaniem na terytorium Niemiec. Dopiero rok 1945 i kapitulacja wojsk niemieckich sprawiają, że Gliwice zostają przyłączone do ziem polskich. Jeżeli chodzi o najnowszą historię Gliwic, to w 2009 roku zostały zlikwidowane tramwaje, które rozpoczęły swoje jazdy po gliwickich ulicach pod koniec XIX wieku. Drugą ciekawostką jest fakt, że Zygmunt Frankiewicz był najdłużej urzędującym prezydentem miasta w historii Rzeczpospolitej. Rozpoczął swoją pracę w 1993 roku, a zakończył w 2019. Radiostacja Gliwicka, niesamowita konstrukcja, 111 metrów wysokości, 0 gwoździ, a jedynie 16 000 mosiężnych śrub. Jednak jej potężne rozmiary i wykonanie tak wyjątkowe to nie wszystko. Wiąże się z nią też pewna historia. Na rozkaz samego Hitlera w ciągu 3 tygodni Richard Heinrich obmyśla plan. Plan, który kryje się pod kryptonimem Babcia umarła. I tak 31 sierpnia, w czwartek, o godzinie 20 pada hasło. Babcia umarła. Rozpoczyna się operacja. 17 Niemców przebranych za powstańców śląskich wpada na teren radiostacji, tej radiostacji, wybudowanej w 1935 roku i próbuje ją przejąć. Sam Himmler wydaje rozkaz odwołania ochrony radiostacji. Plan nie jest doskonały. Richard Heinrich ma za mało czasu na przygotowanie jego w najdrobniejszych szczegółach. Pomija fakt, że niedaleko stąd, zaledwie 4 km, mieści się inna radiostacja, wybudowana w 1925 roku. Radiostacja, w której są wszelkie mikrofony, które nadają sygnał do okolicznych radioodbiorników. Tutaj ich nie ma. Tutaj jedynie jest wielki kabel, który puszcza sygnał dalej. Niemcom przebranym za powstańców udaje się odnaleźć mikrofon zastępczy, mikrofon burzowy, który służy jedynie do powiadamiania o nadchodzącej burzy, aby słuchacze nie regulowali odbiorników. Nadają przez niego szybki komunikat, że radiostacja została przejęta przez Polaków. Potem sygnał zanika. Nie wiadomo dlaczego. Do dziś nie wiemy, jak rozwiązać tę tajemnicę. Faktem jest to, że Niemcy próbowali przejąć, a tak naprawdę przejęli tą radiostację po to, aby pokazać całemu światu, że to Polacy napadli na III Rzeszę, a nie III Rzesza 1 września 1939 roku napadła na Polskę. People were bracing for
byliśmy pod drugim najstarszym kościołem w Gliwicach, no to musieliśmy odwiedzić też ten najstarszy. Kościół świętego Bartłomieja. Ten stary, bo jest także nowy. Jest uważany za najbardziej tajemniczą i najprawdopodobniej najstarszą parafię na Górnym Śląsku. Podania mówią, że powstał już w XIII wieku. Wkraczamy do parku imienia Fryderyka Chopina po to, aby odwiedzić ostatnią już atrakcję na naszej liście gliwickich must-see, a mianowicie palmiarnię. Gliwicka palmiarnia to super miejsce. Mnóstwo tutaj roślin i użytkowych, i tropikalnych, i zwierząt. Jest także część akwarystyczna, ale jest tu jeszcze coś więcej. To miejsce jest świetnie przygotowane na przyjęcie osób z niepełnosprawnością ruchową przede wszystkim. Jest winda, są podjazdy, windę można obsłużyć samodzielnie, można się czuć po prostu jak pełnoprawny i pełnosprawny członek społeczeństwa. Times before, going in circles on a one-way street, running till your feet get sore. But I guess you haven't heard, you've been get around no more. Things are about to get much better, so I wanna make this forever. I wanna make this forever. I wanna make this forever. Czas na podsumowanie naszej gliwickiej przygody i naszego spaceru po tym mieście, odkrywania jego miejsc wartych uwagi, atrakcji, a także legend i historii. Pięknie. Tak można podsumować chyba Gliwice. Fajnie, że polecono nam właśnie to miasto jako pierwszy na kontakt z Górnym Śląskiem, ponieważ ilość zieleni, która tu jest w tych parkach, między innymi w tym, którym aktualnie się przechadzamy, a także ilość fajnych zabytków, fajnie zrobiony rynek i okoliczne zabudowania naprawdę czynią Gliwice wartym uwagi dla turysty miastem. A tobie, Gocha, jak się podobało? Fajne te Gliwice, naprawdę bardzo mi się podobały. A najbardziej podobało mi się to, że zostałam zaskoczona. Zaskoczona tym, że nie jest tu brudno, że jest czym oddychać, że jest właśnie mnóstwo zieleni, że jest gdzie połazić, że można tu przyjechać na bardzo intensywny dzień albo na bardziej leniwy weekend. Fajna sprawa. No i my zapraszamy do Gliwic, a także na nasze kolejne filmy, więc zostańcie z nami, wpadajcie na naszego bloga. Do zobaczenia.